Malawi Brief. Zinthu sizidathe bwino chakumadzuloku ku Nyumba ya Malamulo pamene nduna ya zachilengedwe imalankhula, a Moses Kunkuyu m'mbalimu analinso akulankhula zina ndi zina ndipo nduna ya zachilengedweyi inauza a Moses Kunkuyu kuti akhale chete koma powatchula kuti a black box. Izi zinabweretsa mkangano m'nyumbamu ndipo umu ndi mmene zinalili. Thank you, Right Honorable Speaker. Black box, keep quiet. Thank you, Right Honorable Speaker. Keep quiet, keep quiet, keep quiet. I have the floor. I have the floor. Right Honorable Speaker, I need your protection. Right Honorable Speaker, I need your protection. Honourable Right members, can I Honorable have Speaker, order? Can I have your protection? Can I have order? No, kulibe. Bwera. Kuzindipeze. Honorable members, Honorable members, it is now 5 o'clock. I adjourn the House to tomorrow at 9:30. House adjourned. Boma layamikira thandizo lomwe anthu akufuna kwabwino ngakhalenso a bizinesi akupereka pofuna kuthandizira Amalawi omwe akuwathamangitsa mdziko la South Africa kuti abwerere mdziko muno. Mlembi wamkulu wa boma a Justin Saidi anena izi pomwe amalandira ndalama zokwana 140 million kuchoka ku kampani ya Old Mutual zomwe zithandizire kuti Amalawi ena okwana 140 abwerere kuno kumudzi. Yamikani Makanga walemba lipoti ili. Aka kakhala koyamba mbiri ya dziko lino kubweretsa Amalawi ochuluka omwe achokera mdziko la South Africa. Nthambi ya DoDMA yati Amalawi oposera 30,000 abwerera kuchokera mdziko la South Africa pamene chiwerengero cha Amalawi omwe akufuna kubwerera kuno kumudzi chikupitirira kukwera. A Saidi anati Amalawi ambiri tsopano akudzipereka kufuna kubwerera kuno kumudzi, zomwe zikupangitsa kuti nthambi ya DoDMA izifunabe chithandizo chochuluka. A Saidi anayamikira kampani ya Old Mutual kamba kopereka ndalama zokwana 140 million Malawi kwacha. Iwo anati ndalamayi ithandizira kuti Amalawi ena okwana 140 athe kubwerera kuno kumudzi. Tinali pampanipani kutenga anthu athu amene ali ku South Africa kuti abwere mdziko lino, koma apapa zatichepesera mpanipani uja chifukwa titha kukankha angapo kuwachosa kumene kuja ndikubwera dziko lawo. Anthu asakhale ovutika, ena ali makampu, tiwatenge makampu muja abwere dziko lino. Ndipo ife ndothokoza kwambiri. Pali ntchito zambiri zimene ndamene tikugwirisa, tikuchita haya mabasi, tikuwadyesa munjira, tikuwapasa even transport yoti akafika kuno akafikire mmakwawo. Kumene kuja nga anthu ambiri Amalawi amagwira ntchito zosiyanasiyana, ena anali materala, ena amagwira mashopu, ena amagwira malo ena aliwonse, pali ena za magesi zachani. Amalawi ambiri kumene kujako amagwira ntchito ndipo tikufuna luso lija libwere kunoko. Mmodzi mwa akuluakulu ku kampani ya Old Mutual Malawi, Ataonga Manga, ati kampaniyi ikukwaniritsa masomphenya ake ofuna kuthandiza Amalawi pa mavuto ndiponso pa mtendere. Iwo anati ali ndi chikhulupiriro kuti ndalamazi zipeputsa ntchito yayikulu yomwe DoDMA ili nayo pobweretsa Amalawi kuno kumudzi. Ngati Old Mutual tinachiona chinthu chabwino kuti tichitepo kanthu malinga ndi zimene zikuwachitikira Amalawi amene ali ku South Africa chifukwa cha ziwawa zimene zikuchitika ku South Africa. Amalawi ambiri afuna atabwerera kumuzi ndipo alipo Amalawi aunyinji. Munamva kufotokoza kuti panopa 30,000 abwera, koma chiwerengero cha Malawi nchambiri ku South Africa. Ndife ngati Old Mutual tinaona kuti ndi chinthu chabwino kuti titengepo gawo. Pothandizira Amalawi amene akufuna atabwerera kumuzi chifukwa cha zimene zikuchitika South Africa, kuti tawathandize kuti ayende bwino adzafike kuno. Boma lalimbikitsa makampani ndi anthu ena onse kuti alembe ntchito komanso kupereka ngongole za mabizinesi kwa Amalawi omwe abwerera kuchokera mdziko la South Africa, poti anthuwa abwera ndi luso losiyanasiyana omwe aphunzira mdziko la South Africa, zomwenso zingathe kutukula dziko lino. Chiwerengero cha Amalawi omwe akubwera kuchokera mdziko la South Africa chipitirira kukwera kamba kuti Amalawi ambiri mdzikoli akuzipereka okha kufuna kubwerera kuno kumudzi. Yamikani Makanga, MBC, Lilongwe. Kampani yotumiza ndi kulandira ndalama ya Mukuru yati ndiyodzipereka kuthandiza Amalawi omwe afika mdziko muno kuchokera ku South Africa powapatsa zina mwa zosowekera zawo. Mkulu wa kampaniyi kuno Malawi, Pride Chiwaya, wanena izi pomwe kampaniyi imapereka katundu wa ndalama pafupifupi 16 miliyoni kwacha. Themba Mwale ali ndi ripoti. Katunduyu amupereka kudzera ku nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya DoDMA pabwalo la zamasewero la Joyce Chitsulo ku Mwanza. Achiwaya ati Amalawi okhala mdziko la South Africa amatumiza kwambiri ndalama kudzera mu njira ya Mukuru, kotero anachiona choyenera kuti nawonso awathandize mu nyengo yomwe akusowekera thandizo. Mukuru ndi kampani imene anthu ambiri amayigwiritsa ntchito kutumiza ndalama m'Malawi muno, komanso makastomers ambiri amene amagwiritsa ntchito Mukuru ndi amene amakhala kunja kutumiza ndalama kwa azibale awo kumalawi kunoko. Ndi ifeyo ngati kampani, titamva kuti makastomers athu akumana ndi chopechera ku South Africa, komanso even imene amabwera and pali zosowa zambirimbiri zimene akuzisowekera, tinaona kunena kuti iyi ndi nthawi yoti nafenso tichitepo kanthu. Ndi kubwera kwathu, number one, kunena kuti alimbikitse komanso tipereke zina zimene zizathandize kuti agwiritse ntchito pamene akudikirira kuti apeze transport abwerere m'madera mwawo mosiyanasiyana. Poyankhula atalandira thandizolo m'malo mwa DoDMA, bwanamkubwa wa boma la Mwanza January Mvula wayamikira kampaniyi ponena kuti nzika zomwe zikubwerera zimakhala nthawi yayitali kopanda chisamaliro choyenera, kotero katunduyu wafika pa nthawi yake. Ulendo wawo wayenda mozunzika kwambiri. Ambiri mwa iwo anali kuti atakhala kale masiku ambiri pa kampu. Ambiri mwa iwo akutenga masiku ambiri osasamba. So kubweresa kwa Mukuru katundu monga ngati sopo, Colgate, zithandizira kuti ukhondo pa kampu yathu pano iyende bwino, chifukwa choti anthuwa ali ndi mwayi wosamba ndi kuzisamalira akafika pa kampu pano. Katunduyu ndi monga shuga, sopo wosambira ndi wochapira, zotsukira mkamwa ndi wina wambiri. Themba Mwale, MBC, Mwanza. Chiwerengero cha Malawi omwe amwalira mnjira pobwera ku Malawi kuchokera ku South Africa tsopano chafika pa 5 chiyambireni ntchito yobweretsa nzika zomwe zikufuna kubwerera kuno kumudzi. Mmodzi mwa akuluakulu ku nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi, Neli Kalenga Maliro, wati munthu wachisanu wamwalira kucha kwa Lolemba pa 6 Julayi mdziko la Mozambique. Themba Mwale ali ndi ripoti. Kalenga Maliro wati mwa anthuwa, 4 ndi abambo pomwe mmodzi ndi mzimayi. Iye wati Amalawi ambiri omwe akuchokera mdziko la South Africa akuyenda odwala kale ndipo akumafikira kulandira thandizo la chipatala. Mwa anthu 5 omwe amwalirawa, iwo akwanitsa kuzindikira 4 pomwe mmodzi sakudziwikabe. Ndinene chonchi kuti anthu ambiri akuyenda akudwala. Marekodzi athu ku chipatala pa kampu panopo akulandira anthu ambiri odwala. Pa chifukwa chimenechi taonanso kuti anthu ena akumwalira. Kufikira lero anthu amene amwalira ndi anthu 5. Mwa anthu 5 amenewa tili ndi marekodzi anthu 4, azimayi 3, mzibambo mmodzi amene wamwalira dzulo, amene wamwalirira pakati pa Tete ndi Mwanza. Pofika ku Mwanza kuno wafika atamwalira kale. Thupi lake lili ku mochale, linyamulidwa lero kupita kwawo ku Chikwawa. Pakadali pano, Kalengamaliro wati iwo akulandira Amalawi pakati pa 2000 ndi 3000 tsiku lililonse. Komabe iwo ati pali chiyembekezo choti chiwerengerochi chiyamba kutsika kamba kuti nzika zambiri zomwe zinaonetsa chidwi chofuna kubwerera zafika kale mdziko muno. Pa tsiku tikumalandira anthu between 2000 and 3000. So far anthu amene afika kufikira lerolo tikhoza kunena kuti 32,000 apitirira, chifukwa our updated figures kufika pa 4 July tinali wodutsa 28,000, koma takhala tikulandirabe anthu pa 5, pa 6, even lerolo tikulandirabe anthu. Ndiye tikudziwa kuti manambaziwa akwerabe kwambiri kudutsa pa 28,000 imene tinali nayo ija. Ku South Africa anthu akusonkhanabe m'makampu. Mwina panopo tikhoza kunena kuti akhala akuchepa chifukwa choti anthu ambiri abweretsedwa ku Malawi kuno, koma tili nawo ndithu anthu amene akusonkhana m'makampu. Chiyambireni ntchitoyi, boma la Malawi pamodzi ndi boma la South Africa komanso anthu ndi mabungwe akufuna kwabwino akwanitsa kubweretsa kuno kumudzi Amalawi pafupifupi 32,000. Themba Mwale, MBC, Mwanza. Komiti yoona zoteteza ana m'boma la Mzimba North yati kusowa kwa madzi aukhondo komanso zimbudzi zabwino kukuyika pa chiopsezo thanzi ndi maphunziro a ana, ndipo yapempha mabungwe oyang'anira ntchitozi kuti achitepo kanthu mwachangu. Polankhula m'malo mwa komitiyi, wapampando wa komitiyi Ntheze Mukamanga wati kuonetsetsa kuti ana akupeza madzi aukhondo ndi zipangizo zabwino za ukhondo ndikufunika poteteza ufulu wa ana komanso kupanga malo otetezeka kwa ophunzira. Luwisho Nkwala walemba ripoti lomwe akuwerenga Chisomo Manda. Poyankhula pa msonkhano okambirana za ufulu wa ana mu Africa omwe unachitikira mu mzinda wa Mzuzu, Akamanga anati madzi abwino ndi aukhondo ndi zofunikira kwambiri pa umoyo ndi maphunziro, kotero nkofunika kulimbikitsa. Kubwera pamodzi tikufuna tionese kuti adindo apange mbali yawo. Nchifukwa chake mwaona Mzuzu City Council, pali a Water Board, pali azathu aku Ministry of Health. Cholinga nchonena kuti iwowa akupanga chani kapena kuti apange chani, cholinga choti ana amene akukula mu dziko lathu, ana amene akukula mu mzinda wathu akhale ana osamalirika komanso akhale ana okula mwaukhondo. Pamwambowu, mmodzi mwa ophunzira, Praise Vitsitsi, adafotokoza za mavuto okhudza ukhondo msukulu ndipo adapempha kuti anthu adziphunzitsidwa kufunika kolimbikitsa ukhondo. Hygiene ndi chinthu chofunika kwambiri pa moyo wathu. Chithanso tipangisa kuti diet yathu ikhale balanced komanso tikhale free kumatenda osiyanasiyana monga kolera, diarrhea, typhoid. Mmodzi mwa akuluakulu ku ofesi yoona zosamalira anthu ku Mzimba North, a Elizabeth Banda, anati nkofunika kuti mabungwe osiyanasiyana agwirizane polimbikitsa ntchito za madzi aukhondo ndi zimbudzi zabwino. Pamapeto pa zokambiranazo, mabungwe ndi nthambi zokhudzidwa ndi ntchitozi anati mpofunika ndalama zokwanira zoyendetsera ntchito za madzi ndi ukhondo kuti ana aziphunzira m'malo otetezeka komanso aukhondo. Matendawa amabweretsa ululu, malingaliro komanso mavuto azachuma. Koma pa chipatala cha Queen Elizabeth Central Hospital ku Blantyre, amayi ena akuti mavuto awo amaposa kungodwala kokha. Mtolankhani wathu Edith Kaira ali ndi zambiri mu ripoti ili. Tera Isa wa zaka 27 wochokera mdera la mfumu yayikulu Ndanga m'boma la Mulanje, moyo wake unasintha mwadzidzidzi. Mu chaka cha 2024 anayamba kumva ululu wa m'mimba wosatha. Atapita ku chipatala, Stella anapezeka kuti ali ndi khansa ya m'matumbo akulu. Atachitidwa operation, anayamba kulandira chithandizo kuyambira mwezi wa Januwale chaka chino pa chipatala cha Queen Elizabeth. Koma ulendo wake wolimbana ndi matendawa sunathere pamenepo. Ali mkati molimbana ndi khansayo, mwamuna wake anamusudzula ndipo anatsala yekha kulimbana ndi matendawo komanso ululu wakusiyidwa. Foti chipatala chakwathu titalembesa ndana zoti chipite ndi abambo akati bayi jakisoni, ndiye anaopa kuti bayi jakisoni amana zoti pitani kuchipatala ndi upezani kongo upeza kuti kuwadikira usatani usabwera. Ndi ndafunsa kenako basi ndi adakuti anaona zoti iwo ndikuti sakatani foti sakuona popweteka, ndi ino takubayani foti iwo sakatani sakubwera kunoku. Masiku naso ndafotokozera anapeza kuti abambo aja anangonyamula katundu akumapita kwawo. Nkhani ya Stella siyokhayo. Enifa Chikumbu nayenso akufotokoza zomwe zinamuchitikira. Iye anapezeka ndi khansa ya mchiberekero mu chaka cha 2017. Lero lino akupitirizabe kulimbana ndi matendawa pamene akulera ana ake atatu yekhayekha. Matenda atu akhuza moyo wanga chifukwa zovuta ndakumana nazo zochuluka, ngati zokhuza wani kubanja. Banja mwanga apeza kuti banja langa linatha chifukwa cha banjalo iye, chifukwa cha mavutowo. Amuna anga anasazika kuti sakwanisa kundisamala, komanso ndili ndi ana. Ana akusowa thandizo loti nzatumikira chifukwa chakudwalako, kupangisanso kuti china chilichonse sindikukwanisa kugwira, even angakhale business mpamba kuti ndipeze ndalama ndizipanga business ndizithandizira anaja, sizikutheka chifukwa mphamvu yoti ndigwire ntchito ndipeze ndalama sindikuzipeza. Nawo a Flores Kadulira anayamba kudwala ngati mwa masewera chabe. Iwo ankavutika kumeza chakudya, ndipo atawayesa madokotala anapeza kuti ali ndi khansa yakummero. Iwo anayamba kulandira chithandizo mu mwezi wa Disembala chaka chatha. Kunakhudza muzambiri, china chilichonse chinayima. Sinanga anthu aja amakhala okhumudwa akaona kuti ndikudwala, ndeno china chilichonse chinayima. Kuchuluka kwa odwala khansa sikukhudza dziko la Malawi lokha. Bungwe la World Health Organization likuti chaka chilichonse pa dziko lonse pamapezeka anthu pafupifupi 20 million omwe ali ndi khansa, ndipo pafupifupi 10 million amamwalira ndi matendawa chaka chilichonse. Kuno ku Malawi, dotolo wa matenda a khansa pa chipatala cha Queen Elizabeth, Dr Leo Masamba, akuti chiwerengero cha odwala chikupitirira kukwera. Iwo ati mdziko la Malawi anthu pafupifupi 18,000 amapezeka ndi matendawa pa chaka. Matenda ngati HIV amamuyika munthu pa chiopsezo choti atha kudwala matenda a khansa. Nchifukwa chake kwa anthu amene ali ndi vuto la HIV anayenera kuti azimwa bwinobwino ma ARVs awo. Kwa amene alibe HIV anayenera ndithu kuti aonetsetse asatenge fa zonsezi zimamuyikanso munthu pa chiopsezo kuti atha kudwala matenda a khansa. Pali zinthu zina ngati kusuta fodya, zimenenso zili zinthu zoopsa pa moyo wa munthu, komanso kumwa mowa mwauchidakwa. That's why kofunika kuti kwa anthu amene amalawa asamachite kuyenjeza, azingolawa, asamafike pochita kumwa moyenjeza, kuchita kukhala ngati kuti ndi ntchitonso payokha, chifukwa choti zonsezi zimamuyikanso munthu pa chiopsezo. Padakali pano, Dr Masamba alimbikitsa Malawi kuti adzipeza chithandizo mwansanga akangoona zizindikiro zachilendo. Iwo alimbikitsanso anthu kukhala ndi moyo wathanzi, monga kuchita masewera olimbitsa thupi, kudya zakudya zopatsa thanzi, kupewa kusuta fodya ndi kumwa mowa mopitirira muyeso, komanso kupewa matenda opatsirana. Kwa amayi ngati Stella, Enifa ndi Foresi, khansa si matenda okha, ndi mayeso achikondi, ulemu komanso thandizo. Edith Kairwa, MBC, Blantyre. Gulu la amayi azokonda amayi macheza la ku Monkey Bay m'boma la Mangochi lati lipitiriza kugwira ntchito zolimbikitsa anthu kukhala aukhondo. Wapampando wa gululi, Alinda Mankhwala, amayankhula ku Monkey Bay pomwe anagwira ntchito yosesa malo ozungulira tawuni ya Monkey Bay, komanso anakapereka thandizo ndi kuchereza odwala pa chipatala cha Monkey Bay. Dave Uma ali ndi nkhani yonse. Ngati njira imodzi yofuna kulimbikitsa ukhondo komanso kuonetsetsa kuti anthu akukhala malo abwino, gulu la amayi omwe amachita nawo pulogalamu ya pa MBC Radio 1 ya Zokonda Amayi Macheza lagwira ntchito yosesa tawuni ya Monkey Bay kuti anthu atengerepo chitsanzo pa ntchito zachifundo zomwe amayiwa amachita, komanso kufuna kuwapatsa anthu mtima olimbikitsa ukhondo. Wapampando wa gululi, Alida Mankhwala, anati izi ndi zina mwa ntchito zomwe amalimbikitsana ngati gulu akakumana, kuti aliyense payekhapayekha akapita mmakwawo azikalimbikitsa ntchito za ukhondo komanso kuonetsetsa kuti anthu akukhala malo abwino. Atatha kusesaku, amayiwa anapita ku chipatala cha Monkey Bay komwe anakapereka katundu osiyanasiyana. Malingana ndi wapampando wa gululi, zimenezi zimatheka malingana ndi ndalama zomwe amasonkha pa mwezi, ndipo amachotsa kuthumbako kangachepe ndikukagula zinthu zosiyanasiyana ndikupereka ngati mmene achitiramu. Ifeyo mapulani athu ndi akulu kwambiri. Tikufuna titapanga chinthu chachikulu, kuti titamanga nyumba kumangira munthu wovutika, komanso titapanga zonena kuti anthu ena adzione kuti azimayi ndi olimbikira, ndipo azimayi Amagwiradi ntchito zachifundo kwa ifeyo azimayi akuno ku Monkey Bay. Polandira thandizoli, mmodzi mwa akuluakulu apa chipatala cha Monkey Bay, Athokozani Jizale, ati aka sikoyamba kuti gulu la mayiwa lionekere pa chipatalapa, chifukwa nthawi zina amabweranso kudzagwira ntchito zosiyanasiyana monga kusesa komanso kukolopa muzipinda momwe muli odwala. Iwo ayamika thandizo lomwe alandirali ponena kuti lipeputsa ena mwa mavuto omwe ali nawo. Nthawi zina akamva mwina ku through ma community members amene anabwera kuno, mwina chinthu china chake chikusowekera, amazindikira ano kuti, "Oh, I think titapanga chakuti chakuti ndikukapereka umene kuja, ndiye kuti chiyathandiza mbali imeneyi." Komanso at the same time through HAC, Hospital Advisory Committee, imathanso kuwadziwitsanso aku community kuti azindikire kuti kuchipatala kuli vuto lakuti lakuti, I think tikhoza kupangapo chinthu kuti tichepetse vuto limeneyi. So katundu amene akabwera ndikuti amatithandiza mwa njira imeneyi. Nthawi zina ena, mwachitsanzo a MBC azimayi, akhala akupanga donate not only katundu, koma nthawi zina amatha kupanganso kudzipereka kudzagwira ntchito zosiyanasiyana, kuyeretsa malo osiyanasiyana kuti mapatient akhale pabwino, and zimene timayamikira kwambiri. Amayiwa anasonkherana ndalama zokwana 300,000 kwacha zomwe anagula soya pieces, shuga, mchere, sopo ochapira mwa katundu wina. Amayiwa omwe alipo 90, ena amagwira ntchito komanso ena amapanga bizinezi, ndipo ndi ochokera ku Monkey Bay komanso ku Cape Maclear. Dave Uma, MBC, Monkey Bay. Boma lauza aphungu ku Nyumba ya Malamulo kuti azitsata ndondomeko zovomerezeka poyitanitsa magetsi ku madera awo. Nduna yoona za mphamvu za magetsi a Jean Mathanga ndi omwe anena izi pomwe amayankha mafunso kwa aphungu ku Nyumba ya Malamulo okhudza ntchito za magetsi m'madera awo. Nayu Austin Fukula ndi nkhani yonse. Ndunayi yati ndizoona kuti malo ambiri m'midzi mulibe magetsi monga aphungu apemphera Nyumba ya Malamuloyi. Iwo ati aphunguwa atsitsera ku khonsolo ndi pempho lawo kuti awathandize bwino lomwe. Pakali panopa tikupanga MAREP phase 9, tikhala tikusuntha kupita ku MAREP phase 10. Komanso kuphatikiza ku nkhani ya MAREP, tikhalanso ndi mapulogalamu ena opangira opereka magetsi amene timati ASCENT. ASCENT iyo ili magawo atatu. Gawo loyamba ndi limeneno tikuonetsetsa tipereke magetsi ku masukulu komanso ku zipatala, imene tinapanga launch, imene yayambika. Component number 2 imene tikhala tikupereka magetsi ma trading center komanso manyumba, imenenso tikhala tikupanga. Component number 3 imeneyo tikumayitchula kuti magetsi apadenga, rooftop, komanso ma off grid solutions, zimenezo zikukhudza kwambiri imeneyoyo magetsi aja a solar. A Mathanga ati ntchito yopala magetsi kuchokera mdziko la Mozambiki yafika kumapeto ndipo pali chiyembekezo kuti atha kuyikhazikitsa mapeto a mwezi uno. Imene chatu yatheka. Ndi chimene ndingafotokoza nchakuti no mbali yathu yakuno ku Malawi, zonse zimene zimafunika kuti tipange tapanga. Aku Mozambique ndipo anatsalira chifukwa cha mavuto ena, koma nawonso I think wiki yathayo amalizitsa program yathu. Chiyang'ano chathu nchoti mwina ikamafikano kumapeto kwa mwezi uno, imene jatipange commission. Kwa pakali pamene zimene zikuchitika nzakuti tikukambirana pa nkhani ya ndalama, kuti kodi adzitigulitsa ndalama zingati fa magetsi tizigula saulere. Ndiye tikukambirana nkhani ya matarifu, chifukwa tikagula magetsiwo tikuyenera tigulitsenso kwa Amalawi. A Mathanga ati apereka ripoti lamene ntchito za magetsi zikuyendera mdziko muno msonkhano wa zokambirana omwewu usanathe. Austin Fukula, MBC, Lilongwe. Bungwe lotolera misonkho la MRA lati lakwanitsa kutolera ndalama za misonkho zopyola chikonzero chake mu gawo loyamba la nyengo ya zachuma ya pakati pa 2026 ndi 2027, litasonkhanitsa 1.398 trillion kwacha poyerekezera ndi cholinga chake chotolera 1.378 trillion kwacha, malinga ndi chikalata chofotokoza za msonkho mu nyengoyi. Ndalamazi zomwe anatolera kuyambira pa 1 April mpaka pa 30 June 2026 zasonyeza kuti bungweli lapyola chikonzero ndi 20 billion kwacha. Bungweli layamika Malawi onse omwe akupereka msonkho pothandiza boma kupeza ndalama zoyendetsera ntchito zachitukuko ndi ntchito zina zofunika kwa nzika. Bungwe la aphunzitsi a mpira wa miyendo mdziko muno lati posachedwapa dziko lino likuyenera kukhala aphunzitsi omwe ali ndi pepala la pro license lomwe ndi lalikulu kwambiri. Mtsogoleri wa bungweli, Aubrey Nankhuni, wanena izi pomwe bungwe loyendetsa mpira maiko a mu Africa la CAF Lavomereza dziko lino kuti lichititse maphunziro a pepala la CAF kwa aphunzitsi atsopano. Nankhuni akufotokoza. Mukayang'ana, a CAF B apanga ambiri kwambiri and nambala inachuluka, koma CAF A inachitika kalekale 2016. Ndiye ndi zinthu zosangalatsa, zinthu zimene tazipanga welcome ngati association, kuti zimene zipitisa pasogolo masewero a mpira m'Malawi, especially makochi athu akakhala ndi maphunziro apamwamba. Ndi mmene zinthu zikuyenera kukhalira, chifukwa maphunziro amenewa, one, ndiofunika munthu amene ali active, two, amayang'ananso ma qualifications a munthu, chifukwa si maphunziro amasewera. Ndizofunika zinthu zingapo zimene zifuna kuti ziunikidwe, koma kwa makamaka munthu amene akugwira ntchito, kuti unatenga CAF B, ukupanga chani, ukukocha kuti, ukuphunzitsa kuti. Zimenezo ndi zimene zitatithandizire kuti masankhidwe amakochi akhale ndithu ayang'ane yekhayekha amene akuoneka kuti ali ndi chidwi ndipo ali molimbikira. Kutereko chiyambi ndi chimenechi, kuti munthu sumadumpha. Ukachoka CAF B ukuyenera kupita ku CAF A. Amene wapanga CAF A akakhoza amapita noti akapange pro license. Ndi nkhani imeneyi tafika pamapeto pa nkhani zathu madzulo ano.